Kapolres Palopo bersama Bayangkari Cabang Palopo mengunjungi rumah yang terdampak angin kencang di Kecamatan Bara. Kunjungan yang juga turut diikuti oleh para PJU Polres Palopo, sekaligus untuk memberikan semangat serta bantuan kepada para korban. Diketahui akibat hujan deras disertai angin kencang yang terjadi pada Selasa lalu, 9 rumah di Kelurahan Temalebak, Kecamatan Bara mengalami kerusakan hingga beberapa diantaranya harus mengungsi ke rumah sanak saudara. Kami warga yang terdampak mengucapkan terima kasih banyak atas bantuan dari Bapak Kapolres. Semoga hal ini bermanfaat bagi kami semua, terutama yang kena musibah. Tanggal 22 sore sebelum maghrib, sekitar setengah 6 sore. Saya mengucapkan terima kasih atas bantuan Kapolres, dapat bermanfaat bagi kami yang lebih. Jadi untuk sementara nginap di mana, Pak? Menginap di rumah orang tua. Kota Palopo sendiri telah dilanda hujan disertai angin kencang selama sepekan, sehingga masyarakat diminta untuk tetap berhati-hati.